kata tsun da ai nga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13 hte ta da hku re. Yawhan a laika daw kaba 13, kaji 1 kaw na 14 hta re. Anhte daw kaba 13, kaji 1 kaw na 15, kaji 14 hpe hti yu ai. Dai rai nna, Madu mung, Sara mung rai, Sara mung rai nga ninglen, ngai pyi nanhte a lagaw kashin nngai rai yang gaw, nanhte mung nanhte shada da lagaw mai kashin nngai. Kaji 15, nanhte hpe ngai galaw ai zawn, nanhte mung hkan galaw myit ga, ngu nna ngai nanhte hpe, nanhte a matu kasi kamang tawn da nngai. Daw kaba 17 kaji 4, Yawhan laika daw kaba 17 kaji 4 hpe hti ga. Ngai gun hpai ai na matu, nang ngai e ap ya ai mung hpe, ngai gun hpai ngut sai ai. Rai nna, ga ntsa e na a hpung shingkang shapraw da ya sai ai. Kyu hpyi ap. Wa Karai Kasang e, anhte gun hpai na amu, Madu ap ya amu hpe anhte Hkristu gun hpai zawn, gun hpai nna, shada a lagaw kashin, daw jau tsun shang sa ai, shu sha, hpung sha, amyu sha, langai hkra a asak hkrung lam, ra rawng ning ra ai asak hkrung lam hta e timung, Madu hta n-gun la tsun shang ai, Madu hte rau daw jau sa wa, ap nawng na shu sha ni langai hkra ntsa hta e timung, Madu chyeju jaw ai mungga hku na atsam jaw nga ai, shating sharai ai, gaw gap la ai hku na, sagu rem na Kaba Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn ap nawng ai Wa Karai Kasang e. Amen. Illustration langai ngai hte hti ai. Anhte Panglai ginlawk a n nga ai, anhte Galveston hte Corpus Christi hte hkawm yang jaw bang, Texas kaw Panglai ginlawk. Ndai Europe kaw na mungdan langai kaw na illustration rai na, ndai Panglai zinlawng hkan htaw hkan shani shana hkawm ai sanghpaw ni, moi DDS nna hte lawng na ten na, sanghpaw ni shana lai wa yang, shanhte a lam hpe shanhte madun na matu, ndai zinlawng hkan lungdaw ntsa gaw, lighthouse gaw ni bya ai, ni bya ai. Galu, lahkawng tsam, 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 ai, de za gaw, gawn shadaw, sau de gaw, gawn shadaw nga. Dai hpe yu na, sanghpaw ni lai. Rai yang, dai gaw, ai hti yu illustration gaw, bungli gun dai gaw, sin shangun ai lit ap da ai wa gaw, shi a lit gaw sau jahpring nna, sanghpaw lai malai shani shana, shana mi rai, shani mi rai, shana na matu, wan shadu na dai hpe yu nna, sanghpaw ni koi yen nna, lam jaw de yen na matu, sa na matu, sau shahting nna, wan shadu da ra re, shata mi na sau lu. Rai yang gaw, shata mi ngu jang sau jahpring jahpring re, shi na shata mi na sau nga. Rai yang gaw, anhte yu shaloi num langai mi sa wa na, shanhte dai zinlawng kaw na rai nga. Shi kasha a matu, shana laika hti ra ai majaw, wan kawk hte e laika hti ra ai, wan sau chyi jaw de wan sau. Oh, ndai mung bai nama jaw taw laika hti mung she na gaw, nang chyi mi yaw ai ya. E. Rai na, num nang tu ra ai wa mung, sau chyi mi ra ai wa, sau chyi mi jaw de, shi mung, nang mung, masha hpe shalun ai mung, shi nang kaja nna jaw de ya. E. Rai na, ya ngai htu shawt na matu, ya ngai jak shawt na matu, sau chyi mi ra ai wa, sau sa hpyi yang, oh, ndai mung kaja mung ni rai nga na jaw. Rai yang gaw, kaja wa shata sum wa, nhtoi sum shi ya, du wa, hpa da she. E, kaja wa ra hkyak nga ai hta, sanghpaw lai wa hta, sau nga. Rai yang gaw, sanghpaw ni a grau na tu, masha tsa hku na hkala, asak sum ai gaw, anhte Yahkai gaw, anhte Myen mungdan gaw Yahkai gaw sanghpaw galaw lup ai na, sha si rai nga, rai yang gaw tara ngu du, na a bungli hte seng na, tara di wa dat ai, dat ai gaw shi tsun ai. Ngai ndai zawn na matu galaw ya, ndai zawn na ra na jaw ai, ra na jaw ai she sau n lau ai dai re ai. Tara di wa gaw nga i, ndai gaw tsun ai rai nga. You are given one task alone. Nang hpe bungli langai sha jaw da. Bungli langai sha nang hpe ap da. Dai dum nta, dai wan shadaw, lighthouse hpe sin nang, wan na bungli langai sha, dai bungli gaw, ngu ai. Shani shana, it was to keep the light burning. Wan galoi mung sharum na, soi na lit, nang hpe jaw na, dai wan n si na matu, nang hpe jaw na. Kaga bungli gade kaja kaja, dai gaw secondary re, nambat lahkawng sha hkyen. Nambat langai bungli gaw galoi mung sau shating da, ya dai sau n shating da majaw, kaja gaw rai timung, second best nga ai, kaja gaw kaja rai timung, asak sum ai. Dai ni nawku hpung, Hkristan, mai kaja bungli gaw galaw ai rai timung, grau ahkyak ai bungli hpe anhte n galaw nna, nambat lahkawng masum ahkyak ai hpe sa galaw rai nna, n dum shani anhte hpe Karai Kasang hpa baw shaga da, anhte hpe hpa baw lit jaw da, n dum nna anhte sa hkrum mat wa ai ram e. Anhte a hta mung chyeju n lu, anhte shang lawm ai nawku hpung, anhte nga ai tinang a dum nta, tinang a chyingdum hku hta re, tinang a amyu sha hta re, tinang hpe jaw da chyeju hpe n la, n ahkyak ai hpa sa shang la, daw jau n re hta, sum mat wa ai hte chyeju n lu ai sha, anhte shaman chyeju kata lu ai, dai gaw Karai a rawng hpe n shapraw lu ai gaw, sharin la lu ai. Rai nna, Hkristu a lam, Hkristu a mungga hpe bai wa hti yu shaloi, Yawhan laika daw 13, kaji 1 kaw na 15 hpe hti yu shaloi, anhte mali sharin la lu ai. Madu jaw ap da ai, Karai ap ya ai amu ngu ai mungga ga baw de ai, mali hpe e wa sharin la ai. Nambat langai gaw, kangka malan na maju jum ai asak hkrung lam hpe Hkristu sharin yu. Bungli langai sha lu, ya, ngai nkau mi bungli galaw yang tsun ai, ngai ma bungli galaw yang, mai ga lam shadu yang, shakau mung yan da, shakau mung htu da, jahtu mung htu mayu, shara mung naw, bungli grai law. Rai yang, anhte kawa la na shadu yang, nta de, shara de pyen, de pyen, de, bungli law law na, gara mung jau jau, shat di mung hkat mat wa. Tura mung, tura mung, di kaw na mung hpa rai mat wa, mung dum rai wa. Rai yang, bungli law law, focus langai. Ya mungkan hta, majan hta, mying kaba ai, hpyen dap shagu gaw, lang na kaba shagreng ai zawn, lang na kaba n shagreng ai sha, kalang gap yang langai sha gap single, langai sha gap sniper nga ai. Marai langai sha, ahkyak sanit na sanit kalang woi yang, kalang, lau sha, ahkyak rai sha, n ahkyak ai hpe, nga. Anhte na n-gun atsam ni, anhte lu ai ni hpe anhte n ahkyak ai kaw sa jai lang ai. Grai ahkyak ai gaw, Karai Kasang nang hpe jaw da ai chyeju hte, ap da ai chyeju dai hpe hkrak jai lang na, hkru shangun na matu, Hkristu Yesu hpe Karai Kasang shaga ai gaw, langai mi, mungkan ga hta Meshiya ngu shi, masat da hkrum ai, anointed one. Dai ni anhte yawng masat da hkrum ai, Hkristu a sai hte mari da hkrum nna, Chyoi pra ai Wenyi hte zik tawk la hkrum ai shani kaw na gaw, Karai Kasang masat da ai, namman jaw da ai, namman jaw hkam da ai myit lu ai re. Dai hpa baw re ngu tinang chye na re. Rai yang, Hkristu gaw hpa baw ta, daw kaba 13 kaji 1 kaw hti yu shaloi, poi grai n du yang, shalai wa na shi na, shi hkum hpe ap kau na shi na hta e, Hkristu hpa baw ta yang, ndai akyu hpyi ai shi shaga gaw, Karai, Kawa hpang de hkawt wa na ahkying du wa sai, chye wu ai rai nna, mungkan ga e nga ai shi a masha ni hpe tsawra nga ai re ai hte maren, jahtum nhtoi du hkra, shanhte hpe tsawra nga ai, jahtum nhtoi du hkra. Tsawra, ndai Hkristu na bungli gaw, law law, anhte ndai Christology, Chyum laika hka ja shaloi, Chyum laika buk 66, laika mungga, Chyum laika buk 1 gaw, laika buk 66, myihtoi laika ngu ai, Esaia, Yeremi, Nahum, hkaw, tara jahprang laika, Mawshe kaw na tara jahprang laika, ningpawt ninghpang kaw na tara jahprang laika, Mawshe a laika ngu ai. Hkawhkam labau laika, nna hkaw, ga shaka ningnan shagun ai laika mahkra gaw Hkristu gaw ngai hpe shadim na nga ga ai, hkye hkrang la lam hpe chye na nga ga. Dai majaw anhte mungga hti na shagu, Hkristu a hkye maw ai lam, anhte hpe jahkrang la na matu, jachaw la na matu, Karai Kasang e masat da hkrum ai masha, Israela, Yuda agu kaw na Meshiya gaw masat da hkrum na, shaga la hkrum ai. Hkristu a bungli gaw, hkye maw ai bungli hte shawng galaw na matu, mayam hku na du wa ai. Lahkawng hku na shi bai du wa na gaw, hkawhkam hku na bai du wa na gaw. Ya, Hkristu na bungli madung ai gaw, jahtum ten lu hkra galaw bungli gaw, anhte hpe tsawra ai. Jahtum lu hkra. Re shaloi, n-ga a hti shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang arawng hpe shapraw na bungli langai mi rai shi. Mat mat, dam mat na ni hpe hkrang sharawt mari la nna, Karai Wa a hpang de woi wa na matu, Hkristu na hkum rai ai. Dai majaw Hkristu gaw tara hkinjawng agyi ni hte hkrum yang mung, Hparishe ni hte hkrum yang mung, shut shai ai amu bungli galaw nga ai ngu ai num hte mung, Zake zawn re masha ni rai timung, Pawlu hpe rai timung, gara kaw hkrum hkrum, Hkristu a ga baw gaw, Karai Kasang hpang de myit malai lu na masha nang nan tai wa na, Karai Kasang hpang de du wa na, hkye moi mu de shi rai na, dai shi na focus nga ai. Re ai shaloi na gaw anhte wa mu lu ai. Shi gun hpai lu ai aten hta gun hpai ai, nga gaw. Yawhan laika 9 kaji 4 gaw, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe yu. Nhtoi naw nga yang, gun hpai lu ai rai nga ai. Kadai mung n lu gun hpai ai, shana ahkying lu na ra ai. Hkristu shi a ahkying ten, 33 ning sa nga gaw, 30 ning tup kanu kawa n poi nga na, tara hpe shadik ai. Htung tara hkan nga ai. 3 ning laman hta, Hkristu anhte zawn gaw magam n hkawn ai, ngai zawn magam n hkawn ai. Na ahkying tup mi hta masha kaba lagaw lahkam gaw, mai 3 hta hkawn, mai 3 hkawn. Dai ni mi na ahkying 8 hkawn na, mai 24 hta hkawn. Mungkan ni ma shi n byin ai. Yuda kaw na Shamari, Galile lai wa yang, Shamari madu hkrum ai. Hparishe hte hkrum ai, Nikodimu hkrum ai. Hkrum dat ai aten htu, ahkying du htu, Karai Kasang hte gara hku hku n ra ai, gara hku hkye hkrang la hkrum lu ai. Shi kadai re ai madun na, sakse hkam ai ngu hpe galaw ai. Dai ni anhte Hkristan ni hpe Karai Kasang jaw da ai ni law law n nga ai. Law law n nga ai. Hpa bungli mi rai, hpung up sara mi rai, hpungtau mi rai, hpung ningbaw mi rai, mung masa hpe woi awn nga ningbaw nga mi rai, kaning re bungli mi law gaw, Karai Kasang a shaga nga ai hkrum ai kashu kasha ni gaw, Karai a arawng hpe tam nga matu, re ai shaloi, anhte galaw dat ai bungli mahkra gaw, Hkristu hpang de yin wa na matu, wan shadaw zawn, woi sa wa na matu, shadu ai lam sha re. Galaw dat htu, tsun dat htu, anhte ga gaw Hkristu hpang de du wa na matu, masha hpe sakse hkam, n-gup hku na sakse hkam ai, tatut hku na daw jau ai hte, dun ai hte, woi sa wa na matu ni re, anhte n gun hpai lu ai hte, ngu nga ai re. Dai re majaw, Karai Kasang hpe nawku lu ai, daw jau lu ai, Karai a arawng hpe shapraw na matu, Karai a magam hpe shang lawm lu ai ngu mu, shaman chyu re. Ndai gaw chance ni, opportunity, ahkaw ahkang ni, Karai Kasang jaw da chyeju re. Law law n lu ga ai, law law ma n gun hpai ga ai. Dai majaw ya anhte shangai wa kaw na, madu shaga la aten lu hkra, si ai nhtoi, madu shaga la nhtoi, ndai nhtoi, ndai lapran hta, hyphen ngu nga ai, shangai wa shi, madu shaga la ahkying nan ndai dot ngu hyphen, dai ahkying, jen jen, 70 rai, 30 rai, 50 rai, 100 rai, ning shaga ma hpring na ai. Anhte yawng kanan hti hkum wan hku chye hti rai na ai, anhte 89, 90, 100 hta kanan hti na ai. Anhte nga lu na ai. Dai majaw anhte a Karai Kasang jaw da chyeju, dai ni Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung masha hpe shang lawm lu ai chyeju, Hkristan tai lu ai chyeju, Karai hpe nawku daw jau lu ai chyeju, Karai a hkye hkrang la lam e lu na, Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai chyeju hte, dinghku num dinghku la rai nna, shang lawm daw jau ai shara hta, anhte a sak hkrung lam na ahkying aten hpe anhte manu shadan nna galaw na ahkyak ai. Mani sha ngai langai naw hti jaw, masha langai mungkan ga hta 70 ning nga yang, shi a asak gaw lani mi na yin hkum tsat yup ai rai yang, 7 ning de yup kau na, yup ai gaw 7 ning de, sha gaw 7 ning de, Facebook gaw 7 ning de, yup kau na, 70 ning hpe average yawng sa mat wa shaloi, yup kau ai gaw law law ai, sha gaw law law, shahta jai gaw law law, ndai function garai a arawng hpe shapraw na matu daw jau ai lam, wenyi lam de seng ai gaw 0.5%. Ndai zawn ni rai nna, yu hkrup ai shaloi, anhte na ahkying aten hpe anhte manu mana chye sawn nna, asak hkrung chye ra nga ai, ngu hpe wa mu ai. Dai majaw Hkristu gaw, ngai gun hpai na matu, ngai hpe ap ya ap da ai ngu hpe, naw gun hpai lu yang ngai gun na, ahkying naw nga yang ngai galaw na, i, kadai mung n gun hpai lu ai shana ahkying mung du na re. Yawhan 9, dai majaw anhte nawku daw jau aten du yang sa ga, Karai Kasang hpe shakawn ai aten hta sha gaw rai, shakawn. Ap nawng lu shaloi sha gaw, ap nawng ai. Anhte galaw mahkra gaw Hkristu. Dai majaw Yawhan gaw, ngai gaw shagrit ai hkrum wa na hkrum ga, shi gaw shadau ai hkrum u ga, shi galaw mahkra Hkristu hpang de dun ai. Mungkan ting a yubak hpe gun kau ya sagu wa kasha hpe yu nga na, shi hpang de sa wa ni hpe, ngai hpe she hkungga hkung, ngai hpe daw jau hkung, Hkristu hpang de shi yawn ya. Dai ni anhte a awng dang wa, chyeju, sak hkrung lam hta jan hkaw lu wa na, ninghkring ni tan rai wa na, awng dang ai lam rai wa na, lama ma anhte lu la wa shagu ndai gaw, Karai Kasang ap ya chyeju re, ndai mahkra gaw Madu hpang de du na matu nna, Hkristu hpang de shi yawn na mung ni, kabu gara shiga hkawn tsun ai, sakse hkam ai, hkaw tsun ai nawku hpung ni, hkaw tsun ai masha ni, Karai a arawng hpe shapraw lu ai ni anhte tai hkring nga ai, ngu hpe mu lu ai. Madu Yesu gaw, dai zawn re magam bungli ni hpe gara hku gun hpai i nga yang, manu jahpu hte gun ai. Arang jaw, Hebre laika 5 kaji 19 kaw hti yu shagai, akyu hpyi ai ga hte tawngban ai ga hpe hkrap ngu, hkrap ngoi nna, myit pwi law law hte nawng ya ngut yang, Hkristu gaw hkrap myit pwi hte shi akyu hpyi ai, kasha wa n teng nga ai timung, Karai Kasang a kasha n teng, kasha wa rai nga timung, nni nkri hkrum ai hte madat mara lam sharin la wu ai. Dai hte hkum tsup wa lu ngut jang, shi gaw shi a ga madat mara ni yawng mayawng a matu htani htana hkye hkrang la ai npawt rai wa ai, Hkristu gaw. Karai Kasang a kasha ngu na shi hpe mungkan ga hkye hkrang la ai magam bungli wa galaw mu shaloi, kalang ta, grai n gun lu ai ngu na, grai ngu na, manu mana gumra jahpraw jawn nna, manu mana ahkaw ahkang hte yawng hpe, amying hte, lamik kumla kaba madun na shi gaw, Israela masha ni gaw mai byin yang Hkristu hpe wa tau la shaloi, Hoshana, Hoshana, dingtup wa u ga nga ai, shanhte a mung masa ningbaw na shabyin, kalang ta lang kaba shapraw na kalang ta, Hkristu hpang hkan ai Petru hte htu hpai wa rai, hpyen hpe sat na jin jin re ai, kalang ta lang na kaba shapraw na, mauhpa gumra jahpraw jawn na, hpyen jau lu ai na, Roma hpe woi gasat ai ningbaw tai shangun lu ai. Rai timung, mungkan gaw, Yuda masha ni gaw lamik kumla hpe tam ai majaw, shi hpe mu ai. Rai timung, mungkan a ning kaba ai Grik masha ni hpaji hte bai tam ai majaw, Karai Kasang a kasha Madu Yesu hpe n mu gaw, hpaji mu yu yang, Hkristu hkaw ai lam, Hkristu shangai Nazaret mare htang kaba shara nga ai. Nazaret mare ngu gaw masha kaja a tu. Dai majaw anhte Myen mungdan gaw Shwemawdaw nga ai zingzing hte e, n ra ai yu hti ma, dai mare dai kaw na, dai nawng ni mare, dai mai sak hpang nga ai, dai ni Nazaret mare ngu gaw masha kaja ngu nga ai. Hkye la madu mu sai law, nga timung, dai gaw kaja n pru ga ai. Dai ni, rai timung, masha yu hta n-gun n lu ai wa rai nga ai timung, Hkristu gaw wudang hpe shagrit shingnyam nna hpai shaloi, hkrap myit pwi hte hpai ai. Kyu hpyi ai, Karai Kasang kaw n-gun hte daw jau na shi, Karai Kasang kaw hput di di na shi, shaning 30 aten da na, masum ning laman hta shangun ai. Dai ni nang hpe Karai Kasang, ngai hpe gade ni ahkang jaw ai, n chye. Gade ni anhte hpe naw shaman nga, shakyang nga, anhte shaman n ngut hkawt wa, bungli n ngut, dai ni anhte daw jau na aten she rai wa na sai, ngu na mu ai. Hkristu gaw dai zawn galaw nna, dai Madu gaw shi a man e, kabu gara ai lam a majaw, hkye kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n man ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wudang de dung nga ai, shi a man e ang wa ai nga, Hkristu wudang hpai mai shana, shi hkum ap na shana, shi shinggyim hkumhkrang re ai majaw, Karai Kasang a sha hpe shinggyim hkumhkrang kaw na shi n lai lu, lai lu, lai lu, lai lu, akyu hpyi ai. Rai timung, Karai Kasang a kaw di na shi a ja wa akyu hpyi ai. Dai ni, shi a man hta ang wa ai bungli hpe Hkristu gaw kabu gara, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai. Ya dai ni anhte sensitive ai, sensitive ai. Ngai kaw na hkap kai ai. Sensitive, sensitive ai gaw e, tinang galaw hpe kaw alaw nga ya ra, shakawn ai ra ai ngu na hkap de. Myen ni a chaw jai ai gaw, ting shanyawk ai hkap de gaw. Anhte gade wa daw jaw, ngai n ram she shakut ai wa, ngai n ram she woi awn ai wa, ngai dinghku la kawa langai wa, kanu langai wa, dai hku she madi wa, ndai zawn she daw jau wa sai wa, asak kaba sai ni, tinggai nu la, kanu kawa ni, ngoi ngai gade hap galaw sai, kadai e dai tsun. Ngu gaw, shanhte n dum na sa na mung n re, shanhte dai n dum na mung n re. Shanhte na ndai galaw wa, byin wa na hpe hkai, rai galaw galaw ndai recognize n galaw, n hkrup ya, n Ndai daw amyu myu nga, hpung kata gaw, dinghku kata gaw, kashu kasha shada da, kanu kawa shada da. Kashu kasha ni kanu kawa lapran hta, madu jan madu wa lapran hta, hpung masha shada da. Langai hte langai lapran hta, magam gun shada da, bungli galaw magam gun hta, tinang a kaga hpung naw rai na, shada da hta, anhte ndai ahtit ahtawk nga i, tinang hpe tinang ngai ngu ai hte, tinang a hpe tinang hkum tinang grau yu ai rai majaw, manghkang gaw, tinang hpe ai ngu na n mu nga ai shaloi, kachyi mi n hkam lu, n hkam lu. Ndai zawn, Hkristu gaw shi hpe jahkoi asawng wa yang, kayat anu wa yang, rim wa yang, matsa mawa nga na shi hpe tsun wa yang, nat shung ai wa e ngu wa yang, masu ai masha re ai law ngu wa yang, kaning re law ngu wa yang, ga dai hta, dai hpe shi gaw kaya kahpa, kaya kahpa re. Machyi makaw kaya kahpa, sum wa gaw, rai tim shi wa yang, zim sha nga na shi, Karai Kasang a mungga hta, shi a man e ang wa hpe kabu gara lam mung shi hkam la ai, kaya kahpa hpe hpa zawn tawn ai sha, wudang lam hpe shi hkam la na hpai ai. Dai majaw, anhte mungga hta, Hebre laika daw kaba 12, kaji 1 gaw, "Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith." Anhte a makam masham hpe jahpang ya, jahkum tsup ya, shangut ya, dai Madu Yesu hpe azi mada na gat ang ai, galaw ra ang ai, byin ging ai, galaw ra ang ai hpe gun wa ga, hpai wa ga, htum hkra anhte sa wa ga, nga na, Hebre laika daw kaba 12, kaji 1 hta tsun ai. Dai hku ngu yang, tinang hpe ndai ram dingdaw ning nga wa, n hkam sha ga hku, nang a hkam sha, ngai hkam sha, ngai myit n pyaw ai lam, ngai yawn ai lam, ndai gaw a hpa sagan, Karai a arawng hpe lu na a matu, no pain, no gain ngu mungkan ga na, tinang ram ai, Karai a arawng hpe shaw mayu ai rai yang, Karai a arawng hpe shapraw lu na matu rai yang, anhte n ra ai rai timung naw, mu ut ai. Hkristu gaw ndai gawm hpe shalai lu yang, shalai kau ni, nga na hpyi. Rai timung, nang ra ai hte rai rai, gawm hpe, dai ni hkye hkrang la ai gawm ngu ai sha n jum, Hkristu a marang e mayak mahkak, jam jau htum hkau, nni nkri ya anhte daw jau ai lam hta, shada da daw jau ai lam hta, manu jahpu ngu ni nga, wudang hpai ngu manu jahpu nga ai. Hkristu a wudang hpai ngu ai, wudang gaw kaya hpa rai nga. Dai ni anhte hpai ai lam law law nga, lama ma hpai gun hpai nga shaloi, hkrum sha wa shaloi, machyi wa shaloi, machyi gaw machyi na re, myit gaw n pyaw na re, yak gaw yak na re timung, hpun di ga, matut na Hkristu zawn anhte galaw sa wa ga, ngu na mungga gaw jaw. Hkristu htum hkra tsawra ai, ngu shaloi, Yuda Israela ga tsawra ai. Ngai hpe gaw tsawra ai, ngai hpe sat na re yang e, ndai wa ga shang ai e, ngai hpe she nat na, ngai hpe sat na wa re nga yang, maw sha ga, maw, ngu na. Shi a sape shi hkawng hkra, dai sape Yuda Israela naw myit malai lu yang, myit malai lu u ga, Hkristu gaw htum hkra tsawra nna, palawng kabang raw nna, angdau kaw hka bang nga na, ndai hpajet hpe shingkyit kaw kyit la na sut, Yuda Israela hkra tsawra, dai ni anhte wudang hpai wa shaloi, tinang hpe ap wa ai bungli hta Karai Kasang jaw ap da ai, lama ma hta wut hpai wa shaloi, tinang a myit manu ai lam, sharawng awng ai lam, rai she rai na, rai timung, ga ga, hpun di di na anhte daw jau ga, Hkristu zawn mangan nga ai ngu ai, awk myawk pyi si ai ngu ai, mung kre ai ga, gun nga, nang gun ai lit hpe, ndai n gun ai gun. Hkristu kaw gun hpai na, gun lawm, nang nang gun hpai na. Nye a hpang hkan nang gaw, shi a wudang hpe shi hkrai u ga, nga Madu tsun da ai majaw, dai ni, nawku hpung hta daw jau wa ai hta, shada da dinghku kata hta, manaw manang shada, magam bungli shada, anhte tinang a feeling ngu ai facts hkam sha ai hpe, naw madung n da ai sha, manu hpe sha naw madung n da ai sha, wudang re hpai na, gun ga, kangka hta gun ga, Madu gaw tsun, ndai zawn re, gun ai hpe, kabu gara de shi gun ai, kabu gara de shi shingre ai, nga na shi ap ai re. Lahkawng hpe sharin la lu ai, lahkawng hpe tang yang, shagrit shanem hpe sharin la lu ai. Daw kaba 13 kaji 2 hkra 5 hpe hti yu shaloi, Simun a kasha, Yuda Iskariot a kraw kata kaw gumlau nat shang bang wa ai a majaw, shanhte hpe Hkristu chye. Anhte mu ai gaw, ndai lagaw kashin ya ngu gaw, occasion ai gaw, kaja nga lagaw kashin ai ngu gaw, laksan, ndai, anhte ayan galaw ra ngu ndai sha, Middle East, Palestine shara gaw, wu hkawm wa ai shaloi, manam ni du ai, nta madu ni lagaw kashin ai, mayam nta, mayam san nta, dai wa kashin ai. Choice n nga, Japan kaw du ai shaloi, 1997 ni gaw Japan kaw du ai shaloi, grai kashung ai Japan kaw du yang, nta madu du ai hte, manam, manam ja hpe she i, shanhte hte gaw, nyam nyam ai gaw du, dung ai gaw she nba, nyam hte hkum sha gaw she nba, ning nga kup ta, dai gaw yawng du ai hte nta madu, jan madu wa, kaw na hka kasha ni, kaw na hka lagaw ning nga shan bang i, jawm shalum ai. Ya gaw, ya ngai gabdin, galoi mung n raw yang i, gade hte nam na ngu ne. Sadat hte hpa de. Ya, Middle East hkang gaw htet ai sha rai, gabdin din ai sha rai, sandal ngu ai, gat htap din ai rai nga. Ya, manam na rai nga, nhpu hte rai nga. Wiki de rai nga. Shing rai e, anhte, ngai Oakland, San Francisco de hkawm yang, downtown de hkawm yang me, masha hkyi, wiki mu mu e. Nang hta hkring mi da, mi da ka ka da mu kai da masai ni. Oh, dai hkan e nang dum n nga na, mare hkan nta n lu ni, byap da nga re ni. Oh, e, anhte buga zawn da nga. Rai gaw, sara zawn du nga gaw, e, sara e, na bawng ai hkam da lu lu e. Dai rai gaw, ni, mi lam na hkawm. E, na bu hkawm ai ngu sai gaw, na gaw, kabye hkrup ai n nga ai, kashin. Kashin hkam ya, kashin n hkam ai wa rai nta sha na majaw, shi a htu, manam rai yang, lagaw kashin ya yang, hkam, hkam yang she, dai gaw, rau dung ni, dung sai kaw na rau dung sha rai, lagaw langai hte, lagaw hkap, langai hte ngai dung na, jawm dung sha rai, dai hku rai nga, kashin gamun san seng ai, hkap hkalum la, hkap gasat la, hkap pang la, shagrau la, dai hku mai re, ngu mu. Rai gaw, Yuda Iskariot mung dai gaw lawm. Rai nna, Hkristu gaw dai zawn re ai sharin la shaloi, shagrit shingnyam ai. Palawng kabang hpe raw kau ai, nga raw yaw ai. Nang a tsun ai, shi a palawng kabang hpe raw kau nhtawm, hpa jet, langai mi lang nna shagrit kyit ai. Ya anhte ndai palawng hta hpun sai nga yang, sha la seng gaw, dingi yin ai sai nga ai. Ngai ndai palawng raw bang na ndai, ta ni madu bang jaw gaw e, dingi yin bang na, madu na san na, dai ni, lawng hkai palawng galu hpun sharawng ai na, Hparishe ni, Hkristu gaw palawng lawng hkai palawng kaba hpun nna, sara kaba, sara kaba, sara e nga ra, daw jau ra, Hkristu a lang da na raw kau na wa, shi hpe nat nna, sat nna, gyam nna, dut sha na nga mung lawm, shi a lawm shi, Spain a bawng shi, dai langai, shagrit shingnyam ai langai, daw jau, hkam sharang, tsaw, myit malai me myit malai lu, naw galu, jahtum jalan, dai ni Karai Kasang a mungga hta gaw, anhte gaw, gumrawng ai ni hpe Karai Kasang gaw masat ai, shingdang ai, myit shagrit shingnyam ai ni hpe gaw chyeju jaw ai, nga gaw, langai Petru mung na sa, dai re ai majaw Karai Kasang a chyeju hpe hkam la na matu, ram ging ai aten hta shagrau la hkrum ai na matu, nanhte shagrit shingnyam mu. Karai Kasang a kasha gaw shagrit shingnyam ai. Masha hpe yam sha na matu, shi nan daw jaw ya matu she du sa ai. Dai ni anhte dinghku kawa ni, law man daw jaw hka ai. America, shala se gaw law hkau ya, nta hpe sa hkau ya, nta hpe sa hkau ya, Dai ni anhte kawa hpe Karai Kasang daw jau shangun. Kanu ni mung, langai hte langai, ngai gara hku she daw jau na kun, ngai gara hku she sak law na kun ngu ai hpe, ngai shawng daw jau na ngu ai hpe si. Dai majaw, shinggyim masha hta e Hkristu gaw tsun ai gaw, mayam zawn rai nna shagrit shingnyam ai. Hkristu gaw tsun ai, anhte shagrit shingnyam ai hpe anhte shagrin la lu na matu, dai gaw mu lu hku re. Shi hpe n chyu na sat na wa lawm de ni gaw, shi a masha, shi hpe mahtang she daw jaw ai, shi mahtang she daw jaw, daw yang, kashin karum ai hpe galaw ai. Dai rai majaw, anhte shagrit shingnyam ai hpe sharin la lu ai. Nambat langai gaw, kangka maju jum ai hte, jahtum tawn dut na tsawra ai hte, shangun shagre ai, jasat magam ni hpe anhte sharin la lu ai. Lahkawng ngu na hta, shagrit shingnyam ai lam hpe anhte sharin la lu ai. Masum ngu na hta, hpa rai yang, ahkyak dik ai mahku mara lam hpe sharin, ahkyak dik ai mahku mara lam sharin ya ai, nga saw sai. Petru gaw shi a ladaw hpe kashin bang nga yang, hpa baw nga ai ta nga yang, Madu e, nang hpa, nang wa ni ting, nye a ladaw kashin na ai ni, nga hkum kashin ai, mai kashin ai. Shagrit shingnyim ai ga wa rai nga ai. Rai gaw, Hkristu gaw, nang ngai galaw ai lam nang ya n chye ai. Petru gaw, nye a ladaw hpe nang galoi mung n kashin lu na re, bai ngu ai. Yesu gaw, ngai nang hpe n kashin lu yang gaw, nang ngai hte n seng ndai. Nang ngai hte n seng. Shi hpe tsun ai, dai hpa tsun ai, dai ni hka shawng shin ai, hka shin ngut yang ladaw shin. Rai gaw, ya ladaw shin ai lam hpe tsun ai shaloi, Petru gaw, nang dai hpung yang gaw, nye ladaw gaw shin kau masat shabat re ai, rai gaw, nye a lata shin, nye a hkum hpe shin ya rit, baw hpe lu shin, hka shin ngut yang shin n ra sai. Hka de ya shin da ai, tsun yu ai, dai hpa shin da ya ai, kalang shin da ya. Ya nkau mi, yetan bu de sha nan myit nga nga ai, san seng hta, tsun yu gaw, anhte chyu hkungga na, nambat langai gaw, lagaw hpe n kashin shi yang, hka shawng shin ra, hka shin ngut ai hpang majaw gaw, lagaw lata n shin. Rai gaw, ndai gaw hpa tsun yu ta ni, manam langai nta de shang wa na, hkalum la nna, nambat langai hkam la ra gaw, lagaw kashin, lagaw kashin. Dai hpe lagaw kashin n hkam ai wa gaw, nta gaw manam n rai. Dai hku na htung nga, Israela htung nga. Dai gaw shanhte na custom htung rai nga. Rai gaw, Chyum laika hta, Hkristu gaw ngai hte n seng ai, ngu tsun kau hkrum ai nga. Hka hta, wenyi hte lahkawng nga anhte n shangai la yang, ngai hte n seng ai. Sumsing mungdan de anhte mu n mu, shang n shang lu nga tsun, mu nga tsun. Hka, hkum shan hta shangai ai wa gaw hkum shan hta shangai re, wenyi hta shangai ai wa gaw wenyi shangai re nga tsun ai. Titu 3:5, 6, hka shin ai gaw hpe, wenyi hta shin lu ai hpe mu ai, nga hti yu ga. Anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai. Anhte hka shin la, hka n nang ra. Yawng ni na jaw ta, hka de i. Anhte hka nan shin, hka hte shin na ra. Shi a matsun, matsan dum ai chyeju a majaw she bai shangai ai lam hte seng ai, kashin kamun kau ya ai hte anhte hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte ntsa e n taw n tsang ru gun ai Chyoi Pra Wenyi a myit nnan hta galai ya ai hte e, shi anhte hpe hkye hkrang la ai, lahkawng a shangai ai. Dai ni Karai Kasang hte seng ai. Hkristu gaw shi a nta, shi a chyeju hkam la na hpe, nambat langai hka shin shangun, hka shawng shin. Nang hka shin masai re majaw, lagaw sha shin. Dai ni anhte Karai Kasang hte seng a masha, Karai Kasang a mungdan hpe mu lu masha, kashang lu ai tai na matu, lahkawng a shangai. Nu wa hkritung kaw shangai wa gaw, labya sha, maren masha rai, Karai Kasang a masha. Dai ni Chyoi Pra Wenyi anhte shangai na matu, dai ni mungga ngu ai hta hti wa shagu, hkaw tsun ai lam shagu, Hkristu hkye la lu, shi wa kau ya sai, shi jaw kau ya sai, dai hpe hkap la ai shaloi, kalang ta Wenyi Karai gaw anhte hpe Karai Kasang a nta masha jahpa kau kau, kazik tau, Wenyi shanu, Wenyi ru jaw bang hte anhte gaw hkye hkrang la ai hpe hkam la ai. Chyoi Pra Wenyi a myit ningnan galai ya ai hte e, anhte hkye hkrang la ai, lahkawng shangai ai hpe kashin gun ai hpe hkam la ai. Nkau mi gaw hka lup hkam ai hpe kashin gun ai hku chye na ta? Hkam la ngut sai. Hkristu a Wenyi hta kasan kaseng, lahkawng na shangai kau sai, Hkristu a sai kashin kau sai, kazik dawk hkrum sai, shaga la hkrum sai re ngu hpe, myit mu myit hkut ai ni, nawku hpung hta shang shaloi, hka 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 na sha, hpung sha sha, hpung sha hta, dai langai hta sin galaw re, dai majaw dai ni, nang kaw tsun da shaloi, lagaw lata bai kashin la ra ai, ngu hpa baw chyum da, dai ni anhte mungkan ga hta hkawm yang, nkau mi Texas ga hta tsun da, ndai kyang galaw shara, Good Lord galaw sai, Salvation Army kyang galaw shara galaw yang, nhpu gai mau ai, Texas hpe ai n na ga, Texas ga gaw nhpu gai mau ai nga tsun ai. Anhte nhpu gai mau ai ngu shara nau na, htaw na, htaw na kyang nhpu gai mau ai, ne, rai timung, kyang shara ga gaw chye ai, nhpu mau ai. Yang anhte na gapdin yu ga yawng, hkyeng hkyeng chye ai, lagaw lata gaw hkyeng, yawng nhpu, nhpu hte rai ma. Ndai zawn, Dai ni mungkan ga gaw n hpu mau ai, yubak nat ma. Dai majaw dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni hka shangun ngut sai rai timung, wenyi hta lahkawng lam shangai ngut sai. Karai Kasang a kasha rai ngut ai sai. Rai timung, shani shagu na kashin hka, hpa kashin, gaw lata kashin. Dai ni, 1 Yawhan laika daw kaba 1, kaji 8 rawt hku gaw, anhte yubak n rawng nga ai, nga yang masum ai ni re, hkalem ai ni she re, tengman ai myit hta anhte n nga shaga ai, tengman ai myit anhte hta n rawng nga ai, anhte yubak hpe anhte madun nem ga yang, anhte yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka, dai ni Hkristu anhte yubak hpe kashin ai, hkrung rawt nna, anhte a matu kyu hpyi ya a matu gaw, kyu mung hpyi ya, Karai Kasang a man kaw tsap nna, anhte a matu htinglu htingbai nna, anhte a hpe maga, shi a hkaw ya sai hte, anhte galoi mung shin ya htalu, kashin htalu hpe kalang bai katsut ya, shin ya. Dai majaw dai ni anhte mungga hta n-gun la na, anhte a yubak raw kau hkrum sai rai timung, mungkan ga hta naw hkawm nga majaw, kashin na. Ya computer ni lang yang na, program naw yu shawa yu ndai yu re hpa, ndai trash ni na, nsen n nga, program shang, kashin, anhte delete galaw ra. Dai ni Hkristu a sai, kalang wa kau sai, kalang jaw kau sai, galoi mung shi a sai hte, kalang wa kau sai re majaw, shi kaw sit shang wa ni hpe, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu gaw hkinjawng ngu ai, Karai a man hta anhte matu tsap nna, galoi mung tsup ya nga, kashin ya nga, wa kau ya nga, myit hpe galaw nga ai. Dai majaw Madu hpang de sit shang ai mungga dum nga. Dai hpe anhte galoi mung n-gun lagaw la na sit shang ga, ngu mayu ai. Dai sha n rai yang, Karai Kasang a kasha gaw rai sai rai timung, Karai Kasang hte daw hka na yubak hta, mungkan hta hkawm mat yang, dap hte, tsat shabat hte n hpu ai rai yang, Madu gaw san seng ai re majaw, chyoi pra ai Madu hpang de sit shang wa yang, san seng nga ai. Dai majaw, anhte 1 Yawhan laika daw ban ai rawng ai, shani shagu yin la hkam la ai, anhte a matu jaw ap kau ya, htinglu htingnai ya, Madu hta sit shang na, galoi mung hkut di na, anhte tawngban sit shang na, chyeju shaman sit shang na, daw jau ap nawng sa na, ahkyak, dai hku sha n rai yang, ngai hte n seng ai. Dai majaw anhte lahkawng na shangai hkrum sai Karai Kasang a kasha, hka shangun ngut sai rai timung, shani shagu kashin kamun ai hpe hkam la nga, ladaw lata kashin ga, ngu mayu ai. Jahtum hku na ngai tsun mayu mungga langai gaw, mali hku na, shada da, daw jau gawgap sharawt ai ngu ai, kashin ai lam hpe, daw kaba 15, 13 kaji 15, 16 gaw, ngai nan Madu rai nga ai nan, ning re kaja hpe galaw yang, nanhte mung galaw u, mayam wa gaw Madu hta grau na n re ai, galaw. Dai ni n-gun la nga, anhte a lagaw lata hte daw jau ai bungli hta, anhte daw jau wa shaloi, tinang hpe manu mana, tinang kaja wa grai shakut na she daw jaw daw ya nga yang, tinang hpe ai n nga kau yang, tinang grai ngu tsawra na galaw ya ai, tsawra ai hku n htang kau yang, tinang gara hku di, rai yang nga, dai shaloi, dai shara gaw daw jau. N tsawra na, n hkap la na, lahpre na, tinang hpe n ju na, Yuda Iskariot zawn re ai ni, Madu hpe n chye na mung rai, gawng kya na mung rai, dai ni hpe anhte gaw shadaw shalat, grau na tsawra myit madun ai, grau na n ju yang she, grau na n ra yang she, grau na jahpoi sau yang she, grau na tinang hpe n ging n dan ai hku na galaw wa yang she, grau na anhte gaw daw jau, grau na shani na, npu taw na, tinang maga na, tsawra myit madun na na, woi wan na, compelled by the love of Christ, Hkristu a tsawra myit hte woi wan na anhte lit sa n la na, anhte lit hte n la na, dai ni lagaw lata hta kashin ya ra ai lagaw ni nga ai. Tinang a htingbu wa lagaw, hpa baw re ai. Ya nkau mi gaw show business gaw lagaw sa kashin dat ai. Myit kaw hpa lawm ai, dai ni na a manang wa lagaw gaw, wahki kap nga ai, chying lama ma kap nga ai. Nsen n na ai, kashawt kabye hkrum ai. Ndai zawn re ai tinang, manang ai manang yen wa ai. Dai zawn re lam dam wa ai, lam rai. tsan wa ai ni, wenyi lam hta kasi mat wa ai ni, dai ni a lagaw hpe Madu a hpang de kashin dum kau hkrum sai, hka shing masai, hkye hkrang la hkrum sai ni gaw rai nga timung, Madu a shang wang de bai sit shang sa wa lu na matu, anhte shadit shani ai madat, anhte a asak hkrung lam hte daw jau na, kashin dum ai, shading sharai, pawt ba daw jau ai hpe anhte galaw sa wa ga.